Club Vigor Esperia con il numero 7 Vujovic. Primo assistente Possamai, accompagnatore. Questa prima, la finale terzo quarto posto, il signor Berto Christopher Coroso. Bravo. Dai, dai, dai! Dai, dai! Bravo, bravo. Dai, dai, dai! Sì, sì! Dai, Andrea, dai! Dai, Daniele. Vai, vai, resta, resta. Sì, sì, sì. Andrea, Andrea, bravo. No, no. No! Dai, dai, dai! No, no! Vediamo come guida. Dai! Bravo! Vigor, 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 Vigor! Tira, tira, Nicola, tira! Due volte persi nella stessa azione! Ricky, sì! Dai, dai, via!